Hello, mbuo muoz-doic gorx-youz aac, gorngv nyanc kuv yiem longx, gorngv baengh orn nyei kuh yiem kuh nyanc, lauh dangh aqv, mingh haaix ndau aqv, mbiauz yaac mingh mbatc. Mba'hnoi sou youz mbuo mingh ndiev ziqv mbiauz nyanc, dongh naaic haaix ganh, ganh nor daaih mingh yietc nzunc aqv. Daaih taux Monday mv bei yie daaih mingh mbatc. Ih hnoi daaih se yie nyanc hnaangx oc, nyanc lungh ndorm an oc. Ih hnoi naaiv janx nyei เดือน 3 วันที่ 29 loh. Haiz mv gaengh lauh nor, เดือน 3 วันที่ 29, 2025 aqv, 2005 aqv, se yie nyanc hnaangx oc. Auv yaac mingh zoux gong aqv, daaih maiv haaix dauh se yie nyanc auv. Liuz mv yiem aqv, daaih mingh zoux gong aqv. Mingh zoux gong liuz daaih yie ganh zoux lai-hnaangx daaih liuz yie ganh nyanc aqv. Naaiv deix wuov hiuv dungx orv wuonh oc, orv mbungv wuonh daaih. O, zuangx duqv deix wuov lai-jaaix daaih gengh ka'lau se duqv deix lai-nqungc daaih nyanc aqv. Haih longx hnyouv dingc aqv. Maaiz nyungc lai naaiv daaih, dangh zorqv daaih zorpc jienv caux jienv deix orv naaiv, orv muonc naaiv daaih nyanc oc, kuv dingc oc. Muoz-doic aac, caux yie nyanc lungh ndorm an oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh yiem go yiem fatv tengx mangc. Gorngv meih mbuo dauh dauh, gorngv bung mbuo yaac domh nzoih kuh yiem nyei, kuh nyanc nyei, mingh haaix bung haaix louc yaac lorz zinh lorz nyaanh yaac duqv, hnyouv hnamv haiz duqv taux wuov. Bun mbuo dauh dauh gorngv maaih fing maaih sokv, zornc zinh zornc jiem bun duqv, zornc nyaanh bun daaih. Mingh gorngv zornc jiem, jiem naaic jaaix haic, haih lorz mv duqv aqv. Zornc nyaanh hnangv, lorz nyaanh duqv daaih mangc daaih maaiz jiem orqc. Daaih hnangv nor oc, mbuo muoz-doic, caux yie nyanc lungh ndorm an. Laengz zingh meih mbuo ติดตาม tengx yie mangc. Longx hnyouv camv jiex, domh nzoih kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Kuv jiex. Kuv jiex. Look, it's good, but yeah, it's good though. Yeah. It's good though. Yeah. Orn nyei orn. Ninh gorngv wuov, mbuo zoux gong kouv, zornc nyaanh kouv dongh ih hnoi aqv. Zoux hnangv jien nyanc hnangv nouh, zoux hnangv nouh nyanc hnangv jien. Zoux deix diuv daaih hopv maah, zorqv i mbie hopv maah, hopv mbie, hopv benx mbie, siang nyungc mv deix, jangx ndaauv deix. Gox mv duqv zoux nzueic aqv, muoz-doic. Mv zoux nzueic lorqc. Kuv diex, kuv diex. Jauv yie maaih deix diuv. Aa, kuv aqv, mv duqv heuc mbuo muoz-doic yie hopv diuv, hopv mbie, hopv mbie oc. Hopv mbie, fungx orv, nyanc orv, hopv diuv gaax. Jiex nyuoz nzueic dingc. Mau dingc aqv. Wuonh jiex ndaangc naaiv mv kuv nyei aqv. Gorngv wuonh taux lopc. Zorqv zaux suiv bing aqv. Laaih meih hiuv duqv zaux suiv nyei. Is that sour? No. Fanh ziu aqv. I keep forgetting. Meih a'jang naaiv bingx jienv la'kuqv. I keep, a'jang nzang. Every time you put, come on, you put this. Every time you, most of the time, a'jang nzang or, you know, you man. What? Yeah, you do know. I'm gonna open it, they call it, you. Mangc longx, jai sung mbu'ndongx ndaauv. This is cookies. Oh, yeah, oh, yeah. Zorqv ga'seng aqv, nyanc orv. Kuv janx. Yie naaiv mingh, yie naaiv mingh 10 hnyangx nyanc mv duqv ndongc naaiv kuv aqv. Mbuo muoz-doic aac, nyanc mv duqv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv, ninh gorngv nyungc yaac zunc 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 duqv daic doic nyei oc. Gamh nziex, dungx nyei ndopv ndongc haaix nyanc, nyanc duqv bieqc. Haaix nyungc nziux duqv nzengc mienh nyanc duqv, nyanc duqv nyei oc. Ninh gorngv nyanc jai i ndui suei nor, ninh gorngv nyanc i ndui zuqc suei. Hoc aqv. Mbuo daaih zoux mv suei nyungc, daaih suei aqv. Janx kuv deix, mv zuqc zorc zuqc nzengc nor. Orv kuv nor. Maaih mienh gorngv, jai ndui naaiv hlo nor, maaih nyaanh. Maaih deix gorngv, yiem ndorm nyei haaix baah mbietc wuov hlo maaih nyaanh, ga'baux nor. Mv hiuv duqv dongh haaix joux zien mv bei. Mbuo maiv doic, mbuo gau oc. Se gorngv jai nyei ndui hlo nyei mbenc mbenc gorngv maaih nyaanh aqv nor, gorngv deix gorngv, yie maiv mangc gaax nyaanh beu oc. Gorngv nyaanh beu yiem naaiv nor. Naaiv daaih hopv bie, hopv bie. Mbuo daaih mv zoux gong oc. Auv ganh zoux gong hnangv daaih, daaih hlo duqv lomh naaiv lorqc, muoz-doic naaiv. Hlo nyei oc. Hlo nyei naaiv baac gorngv i hmuangv zoux gong nzengc nor, gauh hlo naaiv oc. Double mv bei oc. Ov, naaiv gengh hlo nyei lorqc naaiv. Nyanc beu aac. Nyanc beu hlo nyei. Mv zuqc nzauh. Ninh hlo haic, mbong mbong nyei. Mv lauh zuqc lekv mv bei lorqc. Mv lauh zuqc lekv. Yie borqc hiuv nyei, mienh gorngv maaih deix doqc naaic nor, maaih deix gorngv mv zeiz nor. hiuang gouv ziangx deix jai, zuqc mbuo i hmuangv hiuang zaangc aanx nyei. Maaih duqv hietc norm jai. Nyanc orv beuv aqv, mv bieqc hnaangx aqv. Deix naaiv kuv sutv naaiv deix aqv. Orv kuv jiex, mv gorngv waac, ga'nyanc orv. Nyanc orv hopv mbie, diuv, mv doqc yie daaih bun yorc hopv, mv doqc yie hopv mbie. Tov nyanc kuv dingc wuov, yie mbuo an nyungc ga'naaiv nor, duqv jienv oix benx oix benx. Nyanc norm nyungc, ninh mbuo gorngv gouv nyungc naaic, duqv nyanc naaiv nyanc nzengc i norm nor. Mbuo nyanc nduqc norm hnangv nor, mv duqv nyanc nzengc i norm nor. Ninh gorngv maaih norm naaic ninh mbuo jai naaic lorz nyanc biaa, maaih norm naaic biaa guangc, maaih norm biaa bieqc nor, ninh lorz gaeng naaic nyanc. Gorngv mbuo nyanc zuqc dungx wuov, wuov norm wuov ninh maengc longx wuov norm ninh guaaih duqv lorz gaeng wuov norm naaic, mbuo nyanc zuqc norm naaic mbuo duqv nyanc aqv, mbuo nyanc yaac, zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix norm guaaih cuotv wuov norm, mbuo nyanc zuqc norm naaic nyaanh longc nyaanh yaac henv lorz yaac mv duqv nyaanh nor, nyanc nzengc i norm liuz, nyaanh dongh mbuo ganh duqv nzengc aqv nor oc. Yie haiz mienh gorngv deix hnangv nor, mbuo muoz-doic mbuo gengh zien fai mv zien fai oc, yie baac yie gauh zuotc daaih gorngv hnangv lorqc, zuotc daaih gorngv bun mbuo muangx hnangv oc. Nyanc nzengc i norm liuz nor gengh. Hello, muoz-doic, ih hnoi yaac mv zoux gong aqv. Yie mbuo zorqv norm jai daaih wuonh nyanc oc, mangc gaax. Wuonh ndie oc, kuv dingc aqv, la'seix mbuo nyanc oc. Naaiv nqorngv torqv nyei. Se hnoi yie mbuo maaiz duqv ziex norm deix mbuo hiaangv wuov. Nyungc jai naaiv jai nyienz oc, kuv dingc aqv. Mingh ziex nzunc mv buatc nzunc aqv, mv haih buangh oc nyungc jai naaiv. Se mangc gaax, jai nduih lo dingc aqv. Lo dingc aqv. Huon huon nyei mangc daaih daaih kuv sutv aqv. O, muoz-doic, ih norm 16 ndorn oc, deix jai naaiv. Deix naaiv gengh kuv haic oc, muoz-doic, nyanc deix naaiv. Mbuo zipv daaih yangh nyei naaiv, number one lorqc. Deix naaiv gengh se hopv daaih buv yoc nyei aqv, yaauc jiex oix dingc oc. Mbuo deix nyei ndatc zuih, ndatc zuih, kuv sutv aqv. Muoz-doic gorx-youz, pong-youv ziex dauh, yiem go yiem fatv, mv gorngv yiem haaix norm ziouc dingh, mv gorngv yiem haaix norm guoqv-jaa, mbuo Iu-Mienh, Iu-Mienh dorn, Iu-Mienh sieqv, Gorngv gox gorngv lunx, fingx mbuo Iu-Mienh yaac zeiz, mv gorngv cingx zorngc haaix fingx yaac zeiz. Ih hnoi yie ziux deix gaeqv nyei lai-nqungc, yietc hnyangx sun-gaeng duqv morqv maiv i gox caangh laangh ndaauv zangx zaang. Ih hnyangx sun-gaeng aeqv, gaeqv duqv deix lai-nqungc daaih, hluqv daaih aqv, zaang nyanc aqv. Daaih nzunc naaiv, gaeqv liuz nzunc naaiv daaih mv maaih gaeqv aqv, benx nyim nzengc aqv, biangh yangh nzengc aqv, mv maaih aqv. Liuz nor se daaih ih hnyangx aeqv, daaih nzengc mbuo naaiv aqv. Ih hnoi gaeqv liuz, mv gaeqv liuz deix gorn nor daaih, liuz jienv deix zoux nyim nyei liuz, mv liuz deix daaih bieqc fapv-tongv nzengc aqv. Ih naaiv mingh daaih maiv maaih nyungc aqv. Lai-nqungc nyei jauv season nyei ziangh hoc nzengc aqv. Mv gaeqv liuz nor se daaih bieqc nyutc jorm haic oc. Yie mbuo Stockton duqv ih hnoi jiex daaih naaiv nyutc jorm gau. Gaeqv lai, zuangx lai, i gox ba'hnyangx zuangx daaih, gaeqv daaih, haaz jienv gengh zoux gengh duqv nyanc aqv. Lai-sui yaac ipv duqv deix daaih liouh jienv taux dih hnyangx yaac duqv nyanc aqv. Nzengc loh. Lai ga'naaiv zuangx yietc baan yietc baan jiex liuz aqv. Yaac zuangx jienv da'nyeic baan hnangv. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, mbuo mienh naaiv buangv 60 liuz daaih nzengc mbuo nyei ziangh hoc mv maaih aqv. Maiv jiepc zaangv gunv aqv. Norm season daaih jiex, daaih benx hnangv jiex gorngv ih nor yietc baan yietc baan jiex. Mbuo muoz-doic gorx-youz, mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih maaih njien-youh maaih nzauh, maaih a'hneiv maaih kuh jatv, maaih nyiemv maaih jatv. Mv hiuv aqv. Ih hnyangx yie mbuo nyei gu'jauv-biouv naaiv zuangx duqv dien yie naaiv nor, se daaih hlo jienv daaih liuz, mangc gaax ih hnyangx baac zuangx nitv fatv haic ndau wuov gapv-jaaix nitv jienv janx nyei dorngx. Nyanc liuz ih hnyangx dih hnyangx zuov nqen guangc yaac mv bei. Mangc gaax ih hnoi ziangx daaih biouv ndongc haaix nyei nzueic. Nyanc duqv i hnyangx aqv, buo hnyangx aqv, yietc hnyangx biei hnyangx aqv. Ih zanc mv deix naaiv fatv nyei naaiv, yie mbuo liouh jienv zoux la'jaaix nyim, normh nzueic gau benx la'jaaix niouv, normh nzueic oc. Mv deix la'jaaix naaiv hlo haic nyei, liouh jienv zoux ninh nyim zoux ninh buonv. Yie mbuo yaac sienv duqv gaeqv la'nqungc aqv, liouh jienv cuotv nyim daaih. Mv diuh tongx hau yaac nzueic gau. Tongx hau mbuo nzengc aqv. Ih hnoi gaeqv liuz yaac mv lamh gaeqv, gox nzengc aqv. Daaih mbuoqc naaiv nyanc sen daaih duqv camv baan haic aqv, nyanc aqv. Liuz ih zanc naaiv yietc zungh i buo naaiv yie mbuo liouh jienv zoux nyim oc. Liouh jienv zoux nyim mv gaeqv aqv. Caux jienv zungh naaiv, zungh naaiv gorqv nzueic sutv aqv. Baac yie mbuo liouh jienv zoux nyim gaax kuaaiv norm hlo sutv aqv oc. Mbetv mbetv nyei naaiv liouh jienv. Zungh naaiv zien domh lai aqv, ninh buonv dongh naaiv zuqc liouh jienv. Mv liouh ih hnoi mbuo yaac mv duqv daaih, gaeqv daaih mv dungx zorpc mv zuqc hnoi. Sin daaih gorngv deix ziux deix yie mbuo nyei nza'hmien maengx zuangx duqv deix lai-jaaix, duqv lai-nqungc yaac duqv nyanc, lai-sui yaac duqv nyanc, haaix nyungc yaac ok nyei. Ih hnyangx aeqv, sun-gaeng mbuoqc naaiv hnangv mv maaih aqv, nzengc aqv. Dingc norm wingh aqv, zorqv mbietv nzengc aqv, fioux nzengc liuz aqv, duqv geh buangh jiex mbuo muoz-doic ziex dauh, yiem go yiem fatv, dauh dauh yaac maaih fing yaac maaih sokv. Gorngv mingh haaix yaac bun ninh zingx tengx njien-youh, mv tengx dorh nzauh, bun ninh kuh yiem kuh nyanc, maaih fing daaih ziux maaih sokv daaih houc, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc longx aqv oc. Mbuo muoz-doic ziex dauh domh nzoih buangh jiex dingc norm clip daaih mv lauh aqv. Hnangv nor yaac mv bei maaih daaih gorngv bun mbuo muoz-doic duqv hiuv. Mbuo muoz-doic aac, gorx-youz mbuo mangc gaax lungh hmuotv jieqv nyei, mv heuc nor. Stockton lungh duqv mbiungc aqv, hmuotv jieqv nyei mouc, om-om nyei. Mbuo mangc gaax. Naaiv ziouc dingc lungh ndiev naaiv gengh kuh mangc dingc aqv. Nzueic sutv aqv naaiv lungh. Mba'hnoi yaac lamh deix ndortv taux ndau aqv. Ziouc deix ungv-ungv wuov, nzueic dingc aqv, mouc yaac nzueic dingc aqv. Dorv mouc, mienh gorngv, mienh maaih ziex dangv, mbuonx maaih ziex horngh. Duqv naaiv loh. Ninh gorngv lungh ndiev, lungh hlo ndau hlo, ninh zoux hnyouv ninh zoux, benx hnyouv ninh benx. Kuh mangc dingc aqv, nzueic sutv aqv, ziouc dingc naaiv. Nqaapv deix bun mbuo muoz-doic mangc yiem Stockton. Ih muonz naaiv dangh duqv mbiungc hlo haic aqv, mv bei hiuv aqv. O, maiv maengc jieqv nyei daaih aqv. เดือน 3 วันที่ 30 nzengc ih hnoi aqv, 2025 hnyangx oc. Nzengc aqv loh. Ziouc deix mbuoqc naaiv bun mbuo muoz-doic mangc. Hmuotv jieqv nyei. Lungh hmuotv jieqv nyei oc, mbuo muoz-doic mangc gaax. Mbiungc hlo oc, dangh duqv mbiungc hlo yaac beu mbuo mangc. Ziouc deix taux biauv-hlen daaih, buatc lungh jieqv gau, buatc mouc yaac nzueic dingc aqv. Ziouc deix mbuo muoz-doic mangc gaax naaiv deic-bung lungh ndiev naaiv ziouc dingh liouh lunc aqv. Duqv mbiungc yaac buatc mouc jieqv daaih nyei, buatc maiv mbiungc. Mbuo mangc gaax, naaiv gengh se gamh nziex haic oc. Nziaaux hlo haic oc, a'hnoi aac. A'hnoi, ih hnoi nziaaux hlo dingc aqv. Hitv dangh mangc gaax niuh ndongc haaix nyei janx kaux nor daaih mangc jienv ndiangx mbaang mborqv biauv nzengc lorqc. Seix zaangc naaiv gengh, naaiv deic-bung naaic, lungh haih haaix nor zoux mv bei. Mv dorh naaiv, hmuotv jieqv nyei naaiv, dangh mbiungc taux duqv ndongc haaix hlo yaac mv bei naaiv. Gorngv dorh naaiv mopv maengh nyei, mopv maengh mopv hmuangx nyei. Nzueic sutv naaiv oc. Ninh gorngv lungh hlo ndau hlo. Oix benx hnyouv ninh benx, zoux hnyouv ninh zoux duqv, mv dungx hemx lungh, mv dungx hemx ndau nor, ninh gorngv.